Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y storianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, Bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits. Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta kla pa hasi bo fiesta un exito. Swing Masters! I awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Alright, di den. Nos ta trempan, nos ta pió, mihó que rubianonan. Nos ta mas trempan que rubiano. Nan ta bisa nos ta ambtenaar. Kaba kuater or i e kas tres or. Alright, esei ta un dia di awe. Primero ku nos sali, nos kier a gradisí um, nos sponsorsnan, no? Um, Roman, bo kompetensia ta habra kabo. Wel, no para un banda swa, tuma akshon awor aki. Eclectic Advisory Partners su team di konseheronan, eksperto eksperiencia ta prepará pa asistí Bo den tur aere di bo negoshi. Bo sa sa esei? Check e servicionan di Eclectic Advisory Partners. Uh, ta inclui di business plan pa sigura bo financiamento. Uh, si bo tin uh, servicionan di marketing, branding, value chain analysis, inventory analysis y mucho mas. Eclectic Advisory Partners. No es un delay chiquito nan. Yama nan awe mes um, na 730 42 82. Um, nan ta e rumbo nobo di bo negoshi, no? Ta kuminsá awo. Dus uh, yama Eclectic Advisory Partners. Tambe nos kier agradeci uh, Swing Masters. Wak tur e luz na kiden, e screens, ku tur esenan. Sei ta danki na Swing Masters. Dus si bo tin un event, si bo tin wedding, si bo tin eh, un conference, bo mester di luz, sound, staging, un DJ of e trussing, kiding kiding, LED screen, ku bo tin wak kidan. Hasi bo fiesta un éxito. Swing Masters! Yama Jazz di Swing Masters. Na mi nan sa tiki, mi tene mi miho. Yeah, alright. Tambe nos kier agradeci tourcanal.com, no? Um, si bo ta gusta wa basketball, mene awe ta Knicks contra Bulls. Sa ta un bon wega pa wak, pero si bo ta gusta Formula 1, si bo ta gusta wak um, baseball, MLB of UFC, of bo ta gusta wak porn. Tourcanal.com 24 7. Woo! uh, wak tourcanal.com pasa riba nan um, page wat haya nan. Tambe nos kier agradecí Credits. Credits ta educa bo y prepara abo como empresario pa bo propio negoshi, no? Di business plan, guia personal y di préstamo te cu 100 mil florin. Bira bo mes doño cu Credits. Pasa hoy na mi brother Oliver y nan den Vondeland. Credits, nan ta yuda bo y guia bo. Y por último, por último, mi kier agradecí Subway. Pasa na Subway, tin uh, siete localidad rond di Aruba, dos tin drive-thru, uh, pa bo sop, salada, wrap, flatbread, y mas fresco. Uh, abri te cu honor si mi tera oh, esa toque te kede, ta broer hende, pero ta abri. Anto, um, nice. Fast food, pero on a healthy base. All right. Um, bij de, dus sinds un siman ku nos tabata live na um, Local Store, siman nos tabata live na Local Store, nos papia ku Ryan Ramsey, author di, no, Ryan Muncy, author di e boekie Fuck Your Feelings. By the way, mande pa, no lese. Um, bij check it out, e episode di siman pasá, e tabata awesome mes. E guy tabata un inspira inspiracion increíble. Dus, eh, waarom mi ta bo mic? Pasobra mi no introduci bo ainda, no? Fuck Your Feelings. Check e boek. Autor? Ryan Mumsy. Bo ta kere, bo ta bon pa mi. Alright, guys. Um, bom mesa pa mi sa muito honor pa tin um, mi guest se kami. Um, ahorita di casi 60 show kaba si minutera. 60 siman kaba nos ta bati riba koki bai kaba. Um, ta kita danki na tur nos fans, nos sponsors, uh, tur hende ku ta join nos, tambe nos uh, um, gradeci e brothers in tai tras nan. Cobra tiki op sensi, pero het oké. Bon brother ta asi. Koñame? Mi bo biso nobo. Manuel, nos yama Manuel. Sa. Pero awe nos tin un special guest. Uh, mooi sabe, bij la mama trouw story con mi brother. Dexo Cruz. Dexo, welcome ding Soppy Mix, brother. Woo! Contento di wou por fin kinan. Long time coming. Sí, porque era bene Taliban sí, bene bene bin Taliban. Sta purba. E koi ta eta ayuda bene drag di awa sí. At all. Eta ayuda, no? At all. Ruman, wan kuminsá di bia, mi ta kòrda kuantu aña pasá e ta kaba ku bo salanda di Venezuela? Tres? Tres aña. E ta bai bira tres aña. Novèmber awor aki nan djesun ta bai ta tres aña. Anto bo, desde ora bo sali fi awe bo di bo ke bai hasi un koma, mane pregunta, what the fuck is going in your head ku bo di, hey shit, mi ta hopi di lanta awe di Kòrsou òf di Boneiru pa Kòrsou, awor mi ta, wow, mi ta bai hasié. Ban kuminsá promé pa splika ke e landada di Boneiru pa Kòrsou. Sè, sorry. Right? Boneiru pa Kòrsou. E ta subi mas. Boneiru pa Kòrsou. No Kòrsou. Ah, mi mester pone mas serka. Tio, kon e ki ta hasi hende nervioso? No worry bo, trankilo. Dus, e landá ta di Boneiru pa Kòrsou. No Kòrsou pa Boneiru, mane pa bisa awe. Sí, sí, sorry. Pero di Boneiru pa Kòrsou. Korekto. Pero kiko ta e trip? Like, pakiko bo ta bai hacié? Bo ta bai recorda fondo by the way pa some, somebody? Of Bon, e ta djis for... Ban kuminsá, ban kuminsá promé ku mane e, e, e stats di e landa, alright? So, bo tabatin Venezuela Aruba, e distansia ku a wòrdu midí ta e distansia mas kòrtiku, so ta un liña stret, ande ta 28.9 kilometer, right? Ami mes end up ta landa 42 kilometer. E dia ei? E dia ei, pasobra e kuenta ku ta hala nos, Ah, ok, ok, right? ok. Ah. Awo, E landai ori, obviamente tabata manera si bo kier a sigui haci algo otro, e siguiente distancia lo ta algo y den e region akinana lo ta Boneiru, Corsou. Sí, pero pakico? Like, why would you do that? Bai den cu, bon sa, ami, bon ta wak nada. Ora mi landa cubo me, biaha sa cu mi ta landa cubo, nos ta bai dal rond di rif ei. Ami ta djis wak bo ta landa den diep, ami ta net landa den rand pa mi wak, mi ta wak e tera, pa mi no, Anto tu de why? Kiko kiko te Why, kiko te tío, why? kiko te e, e motivashon, like kiko ta e e kick. E ta wak, promé ku tur kos e ta just bo mi stima landa. Ha. Ok, ban kuminsá nan, right? So mi drenta den Bo stima awa. tur kos di lama. Exactly, dude. So e ta e ta e ta gewoon mane mi ta sinti mane kasi mane mi ta bula den awa. Right? Anto una bes bo stima algo, right? Bo just ke keda hasié, keda hasié, keda hasié, keda hasié. Pero yori esei no ta kabi kontestá bo pregunta dikon e ora mi ta drenta la mas Korekto. grandi to hasié, right? Pero i nan ta kuminsá. Anto yori despues di esei bo ta pega den un, un sintí di manera aventura, right? So, Ja. imaginá bo manera Son las 5 de la mañana. No. Aventura? Ja, No. no, Ja, no. otra aventura. No, tío. No, no. Dus, ok, so hinka den un sintí di aventura ku manera style, bo ke hasi algo, right? Ku Por ta, of, anyways, no a wordo Pasobra yu haci hende no ainda. haci prome, toch? Correcto, niun hende no Niun haci hende ainda. ainda, aha. Right? Anto, hinka si idea mix, anto bo ta bisa, ok, mi ke toch purba algo nobo, algo ku no a wordo haci. Dikon? I esei ta un pregunta ku ainda mi ta purbando di kontestá. Pero mi ta kere e ta just pasobra mi ke purba sinti loke e persona a sinti e prome biaha ku el a hasi algo. Dus, por ehèmpel, mi ta tuma Rolly Beslik, right? Aha. Tur kos a kuminsá manera Pensando kiko Rolly lo a sinti ora el a landa di Venezuela Aruba. Right? Con su pensamiento, con su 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 Sí, pero su e ta mindset, e ta por un así. goal. E, e Correcto, kere no, tra no, no. Olympische pool. Sigur. Anto, DJ tambe ta nace djinanan, pero e stima lamá. Tio, bo yega wak, bo sa Rolly. Ora bo bai su cas pa el, tur cos ta lamá. Sí, sí, sí. Right? Prome ta bin Winnie, claro. Winnie, saludos. Di dos. Mihó pannenkoek na Aruba. Korekto, Winnie Beslik. Pero si bo wak e hòmber tur kos ta lamá, right? Tur kos ta draai rònt di lamá. Awor klaro, el a disidí hasi esei pasobra el a pensa manera, ok, mi ke avansá e spòrt di landamentu na Aruba, anto loke bo tabata tin mester e tempu i nan tabata un pisina olímpiko, right? Pa mi awor aki nan mi ta buskando i nos ta bezig ta hayando fondonan, fondonan, nos ta bezig hayando fundashonnan ku tin mester di e, bo bisa e fondonan ku lo por rekoudá. Dus bo ta purba di match kiko abo ke hasi, anto kiko bo ke laga atras pa e generashonnan ku ta bini, right? No solamente bo bisa pa bo mes, pa bo por tin un streep aki na na manier militar, bo bisa no, ai ke lana di tal i tal distansia. Pero tòg bo ke laga atras pa manera e generashonnan ku ta bini despues. Awor, klaro, un pisina olímpiko ya lo wòrdu traha kaba. Pero tin otro plannan ku ta ongoing, por ehèmpel, nos ta papiando ku dos siman pasá nos a tin un meeting ku e hendenan di Parke di Kòk. Anto nan tin un bunita plan in place unda nan ta bisa oke nan kier kuminsá eduká muchanan den kiko la mata. Oké. Right? Bo tende un poko di e pober señora wòrdu ataká pa un konglá. A mi ntende esei. Sí? Full, full rond di social media. Serio? Eso. Anto, e ora kiko ta, bo no ta bai... Ta un turista bai dui of kiko? No, mi ta kere ta un señora local. Ah, ok, ok. Ok. Mi mes no tabata sa e noticia mucho bon. Ok. Pero loke bo ta purba hasi ta yori, basa riba esei, e, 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 si e hendenan no sa di lamá of no sa kiko e bida marino por of no por hasi, tio, nan ta keda full spantá di storianan asina. Ja. Right? Ta di Jaws. Megalodon. Megalodon, si, si, si. Mi yu ta papia di Megalodon awendia. Serio? Anto yori, wak, prome ku bo bo papia di hende, anto bo ta bisa nan, ok, drenta lamá. Ah, no, pero mi tin miedu di bestia. Bel, kua bestia? Bo sa kua bestia tin nan, kua bestianan no? Pero ami ta, mi tin freaking hopi miedu di bestia. Ora mi mi wak nada abou, kuenti skur abou, ami ta. Pero yori, abo tin miedu di manera, por ehempel, bo wak un yuana, bo tin miedu di dje? Un cabrito bo tin miedu dje? No, pasobra mi sa cu esei nan tin nan. Exactly, pasobra bo sa kico nan ta haci anto kico no. Anto y nan nan ta na e punto na unda bo ta bisa, ok, bo mester just yuda educa hendenan, right, pa nan sa kico tin den lama anto kico ta of no ta peliger y con bo ta bay om cu e peliger. Awo, e ta un tiki mas moeilijk pa bo siña hendenan di edad, right? Pero e ta hopi mas fácil pa bo siña muchanan. Ke men, bayendo bek na e e causanan, nos ta mirando un bunita plan cu Parke di Kok tabata tini cu e Parke Marino. Ta un programa di verkennerij pa lamá. Dus na unda bo ta hiba e muchanan, anto e ora bo ta bai diferente camindanan, anto ey, ban reconoce e coral, e coral ki ta esaki, esaki ta pisca cu ta haci esaki den e coral, esaki ta su trabou den e sistema, e piscainan ta haci tal y tal co, pero si bo bai cerca e ta bin e ta e ta morde bo, of e ta nebel bo. Pero si nebel bo, no ta bai pasa mucho, right? Ja, ja, E ta just, e lo spanta bo un rato, pero no ke men ke ta bai haci un buraco den bo man. Ja. O bo tin un picuda, picuda ta yega, ta acerca bo, anto bo ta, oh no, e picuda ta bin ataca mi. Picuda no ta hopi curioso, bel. Ke men, bo tin di just sa con bo ta para banda di nan, anto con bo ta haci. I asina nan ta, bo ta, bo a mester yena e curiosidad di nan, nan ta wak bo i nan ta sigui landa bai. Dus, e tipo di programa nei ku por wòrdu instituí pa eduká e muchanan lo trese manera un sintí di no solamente konosementu di lamá, pero mas importante ainda lo yuda eduká tambe kon importante lamá ta pa hende. Ja. Right? Pasobra nos ta dependé asina hopi di lamá, dus nos mes ta èkstra mas eduká di loke tin den lamá anto kiko ta nifiká yori pa nos mes un sobrebibensia. Ok. Right? Anto esei ta un un bunita programa ku ya nos ta papiando erover wak kiko por sali sali afó, vooral pa rekoudamentu di fondo i ta algu ku por wòrdu hasi riba tres islanan. Ok, Right? ok. Si bo komprende si si bo purba wak den e kontekst mane kiko ta bai pasa si si e event si mi logra hasié ta ku Pa un di e promé biahanan bo lo por konektá e tres islanan huntu bou di un event. Ki dia bai e ta bai ta? E ta bai ta entre augustus ku juli, dependiendo e temporada di horkan kon trempa a kuminsá òf no. Ok, ok, ok. E dia presiso nos lo disidí despues di di tres training na febrüari. Ok. Fin di febrüari nos ta bai yendo atrobe ku ful e team, anto bai hasi dos landá i cover ful e distansia. O dikon bo no ta landa di Kòrsou bai Aruba? E ta mas largo, pe. E ta mas largo ku e otro. Ok. Sa, e ta Ribulinha Street e ta 72 kilometer. Pero e ta ku stroming, toch? E ta ku stroming, pero Ok, so bo ta bi, si, e stroming, tur stroming ta move predominantemente di oost pa west. Korekto. Right? Pero dor ku e kurpa di teranan ta asina leu for di otro, e korientenan ta mix anto bo tin side currents ta drenta den. Dus e por tira bo nort of e por tira bo sùit. E ta just depende di e dia. Anto mas largu bo ta den awa, mas bo ta eksponí na e elementonan. I si tin un kos ku nos tur, dus tur landadó sa ku kontra koriente bo no por hasi nada. Right? E naturalesa ta disidí kiko e ta bai hasi ku bo e dia hinanan. Anto kon hopi ta bai tira bo riba òf for di bo target. Dus, pa kontestá bo pregunta, Kòrsou Aruba ta hopi mas largu, pero e por ta algu ku bo bin despues. Ja, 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 Right? ja. So, ban kuminsá promé ku e distansia ku ta manera e siguiente riba e liña, ku i ora bo tin Venezuela Aruba 28, 28 punto algu ka, 29 ka. Anto e ora Boneiru Kòrsou ta 42. E challenge di Boneiru Kòrsou ta aunke atrobe korientenan ta move oost pa west, bo tin un side current ku ta tira bo nort. I dor ku Kòrsou ta den su smal, dus bo ta yega smal den dje, bo target area ta asina mas chikitu pa bo yega. Bo tin un manera un breedte di dos kilometer ne ku bo mester mek riba dje over di un distansia di sesenta kilometer. Ja, ja, ja. Anto Bo keda pakiko, den, oké. anto pakiko sesenta kilometer? Pasobra mi no por sali di e punto mas serka. Pasobra si no e koriente ta bai tira mi full for di Kòrsou. Ja. Dus mi mester bai full sùit. Anto dor ku Boneiru ta manda un sapato boka abou, e e punto einan unda mi ta sali ku ta Red Slave ta bai add un dieskuatro, un diesocho kilometer derbei. Dus ora bo ta papiando di total 60 km lo ta landando di ei. Si tur kos bai bon. Si tur kos bai bon. E Pero porta ainda mas. kiko ta e motivashon? Like e motivashon ta ora ta pa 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 rekorda e fondo of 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 paso ya mi ta kere esei a bin despues pero kon bo ta mane Kon ok wak. Kiko e si mi ta Kon bai mi ta motiva mi mes Si pa pa hasi bai esaki? hasi si mane. Wel p'esei wak e e ta kuminsá enanan. Promé ku tur kos mi stima landa. Ok mi stima stima landa. Awo mi por stima landa anto mi por just landa surfside da hasi mane shen laps anto ya ma yega mesun distancia. Pero e di dos parti ta dude bo tin un sinti di aventura man. Mane hende no a wòrdu traha pa just sinta anto ta patras di desk 24 shete. Ja ja. Dude nos a wòrdu dus over di miyones y miyones di aña hendenan a wòrdu krea pa bringa kontra e elementonan. Mayoria di nos eksistensia den evolushon tabata ta pa bringa elementonan to purba sobrebibí. Korekto. E sintinan somewhere ideanan ainda ta ei. Pero Anto, ken de, pa, pa splica, kiko bo ta hasi banda bo landa pa hendenan sa ku no, ken ta Dexo? Ok, so mi ta traha na Aruba Bank. Ok. Right? Account manager, commercial. Dus mi ta sera loans of tra hasi loans, handle ku portfolio di kuentanan, handle ku klientenan nice, klientenan menos nice. I esei, esei mi ta hasi. Dus e parti bankario yori ta yuda mi traha ku mi mente, enton e e stress ku mi ta build up den e ora nei yori mi ta sakia den awa. Den den awa, bo ta e drief. Yes, bai drief. Sa ta ni musta na e chat group. E chat group ei ta zuiver. Pero, ok, dus Okay, yor, so, aha. aha. E ta, e ta kuminsá di, dus esei, bo stima, stimashon, e sintí di aventura, i e otro ta kuriosidat. Oh, bo so ta bailando, bo tin mas hende bailando, so biaba sa bo Claro. tin mas hende bailando. No, ok, dus den esaki, mi mes a disidí mi so ke hasié. Ok. Ok? I hopi di dje tin di haber ku manera, E e ta just un kaminda ku mi ami ke kana. Right? E ta sali di un fuente hopi egocéntrico, mani ami, ami, ami ke hasié. Pero e ta just mani meskos por ehèmpel bo tin e katólikonan ta kana e e ruta di Compostela. Ku by the way mi tin un primo ta hasiendo awor aki nan Taifu, shout out! Duru, sigui riba dje. Anto, full atrobe? Full? Full? Sí, pero mi kisa mi mama konta mi tabata tin problema ku su rodia, so brother, forsa pèl, forsa. You can do it, you can Duro, do it. duro. So, mes cosa nan ta hasié, dus nan, nan ta kana e ruta di Compostela of e musulmannan ta ha, hasi e kaminda na unda nan ta bai Mecca, at least un biaha den nan bida. Anto, e ora e pregunta ta si, pero pakiko? Anto e ora e ta un sinti di manera devoshon pa loke bo ta kere den dje, pero mas importante ta e hendenan ta haya nan mes den e kaminda ku nan ta kana. Nan ta haya nan mes den loke nan ta kere den dje i nan ta haya nan mes den na unda nan ta den e mundu akinan, anto kon nan ta pas den e mundu. Right? Anto nan ta saka un siti di loke nan ta bisa na ingles fulfillment, proposito. Sí, sí, sí. Right? Anto esei mi ta kere ta mani, esaki ta mi pelgrimahe. Anto djinana mi ta mani, ok, esaki ta algo ku mi so mester hasi. Ok. Ok? Biap sa si, e ta hopi mas great, so sorry tur hende ku ta kere mane mas landadónan. Pasobra en berdad, ora, bo sa, ora bo tende hendenan papia, anto nan bin puntra bo, e ta mane full un disappointment ku bo ta bisa, no, abo so ta bai hasié. Ja, ja, ja. Paso, biap sa bo por a eksperensiá sinku smak di landadó. Bo tabata tin Davy ku a yega ègt promé, el a yega na Rolly, el a yega Zeerovers, el a yega kas. Bo tabatin e landadó mas yòn ku ta Stefan Thijssen. Bo tin Romar ku tur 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 hende konosé. Beach, saludos. Keep it up, bro. Anto bo tabatin e promé hende muhé ku a hasié ku ta ta Wendy. Right? So, bo bo tabata tin di tur kos un tiki anto tur hende por a relate ku esei. Tambe bo tabatin tin e rekonamentu di fondo ku nos a hasié pa Wilhelmina Kankerfonds i algu asina kinanan tambe por wòrdu bijgevoegd na ful e evento kinanan. Ok. Pasobra no solamente bo por tin algu di naturalesa, pero bo por tin rekoudamentu di fondo tambe pa pa propósitonan pa yuda hendenan ku kanser. I bo no mester limitá bo mes pa hasié solamente na Boneiru òf Kòrsou, pero tambe bo por hasié pa tur tres isla, dus Aruba, Kòrsou i Boneiru. Un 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 event ku por uni e islanan. Ja, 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 ja. Anto ki mas bunita manera pa mustra kon serka nos ta konektá di otro, no solamente kulturalmente òf e lenga, sino dude, un hende actually land'é. Pues awo e bo ta e support di e e gobiernonan di Bonaire, Kòrsou tambe? Nan sa di bo what's Bon, coming up? Nan sa ainda? obviamente despues di e ultimo landa aki, òf e ultimo training ku a tuma lugá augustus, i nan nan tur hende a sa. E promé, okay, so Dor ku e koki no a wòrdu hasi ainda, mi a disidí ta ta prudente pa mi split e distansia den tres training. Okay. Right? So e promé training mi a hasi full incognito pasobra mi ègt, ègt mi no ta ta sa ke koki ta ta por a wòrdu hasi. Tur e storianan ku bo ta tende, hendenan ku ta papia ku bo ta bisa bo e koki ta imposibel. Tin un motibu pakiko e no a wòrdu hasi ainda. So yori nos a bai echt un skeleton crew. Ocho hende, anto nos a disidí, ok, ban, ban Boneiru, anto nos ta landa binti kilometer. Just pa wak kon leu nos a yega. El resulta hopi bon. E tabata binti kilometer den kuater ora i mei. Korientenan tabata faborabel, tur kos tabata bon. Awor kinanan yori nos a bai un di dos training ku tuma luga augustus, anto yori nos a inkrementá e distansia pa trinta kilometer. Dus bo ta bo ta letterlijk midi oke trinta kilometer entre Boneiru ku Kòrsou. E otro ta midi binti kilometer entre Boneiru ku Kòrsou. Ora nos yega trinta kilometer, anto dos dia despues, ora nos ta biniendo bèk Aruba, nos a para na Klein Kòrsou, landa di Klein Kòrsou pa Kòrsou. Anto inana mi ta kere door di mane, oke, un post a tuma luga. Anto mas hende a a echt haya sa. Te hasta ku nos tabata tin e hende, ya, obvio, ora bo wak un boto echt moviendo slow riba lamá. Nos a wòrdu, ora nos yega bèk tera na Kòrsou, nos tabatin ful un crew di, kisa dieseis, diesocho, marshusei. Inmigrashon, polis. Pa kontrolá bo? Pa, sí, pasobra nan ke wak kiko, kiko going on. Mi ta kere pasobra nan a wak nos riba radar. Ja, Ta ta drift drenta full poko slow. poko. Ja, ja. Right? Anto bo ta sali for di, for di Boneiru, anto direpente bo ta speed drenta bin aden. Anto e koe no ta, no ta normal. So yori nan a para nos an de vraag. Anto i nan e, e notisia sali na Kòrsou, mi ta sigur vooral despues di a landa Klein Kòrsou pa Kòrsou, el a bin, pasobra hopi hende haya sa. Awo e ayudo, bo mester funding, esei ta loke mester bin awor aki nan. Dus awo ku nos sa ke ta posibel. Awo ku nos a hasi di dos training anto nos a ripara ok tin akohida pa algu asina aki nan. Awo nos ta bai kuminsá yori ku e parti di sponsorships. Dus pa buska sponsorships pa esaki pasobra e ta kosta plaka. Pero esei bo ta buska einanan òf kinanan tambe? Bo ta buska tur e islanan. Si bo ke involve tur e islanan, tur e islanan mester por. I kon e feedback ta Teo? Of bo no echt sali? E feedback tabata, te ku awor kinanan dor ku ami so hasié, right? E feedback tabata hopi slow. Mi ta kere just pasobra mi ta sok den pidi manera sponsorships. Si, si, si. Anto e ori. Bo ta chupa bon, bo ta chupa No, bon. at all, tio. At all, at all. Koe, papiamento ta ves chuso. No, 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 no. At all. So, e ori m'a m'a buska ayudo di otro hendenan pa Ku sa den e ramo akinan pa nan yuda mi yori kon nos ta basi pa pa buska funding. I kuantu bo mester ongeveer pa hende nan salva spende? Ongeveer ochenta mil. Pa full, pa style pa bo bai nan trip? Tur e eventsnan, dus tur e trainingsnan, bai ku e tres botonan, right? Pa bo tin lodging pa e hendenan, dus nos ta ongeveer un team di bintisinko hende ku ta entre kayakers. Ku ta bai di bai di nan bai nan ku ta bai di Aruba bai bai Boneiru. Anto yori bo tin dokternan tambe on board, bo tin e dietista, bo tin assist swimmers, bo tin e crew. Dus pa bo move tur e hendenan e ta. E ta banda. E ta Anto bon esei ta esei ta loke mi a kalkulá último pa tres training. Kòrda ku dos di nan ya mi mes a cover kaba. Anto esei ta sin anto sin event ainda? Of Sin esei ta ku event. event? No, esei ta ku event. Esei ta e dia mes. Dus bo ta papiando ochenta mil ta cover e ora e tres trainingnan plus e dia di event mes. Awor bo puntra mi breakdown e oke Dexter kuantu e ta tek awor akinan? No, no, Sí, esei mi mi sa. nos ta bai buska un calculator anto i na e show ta bai pasobra. Aha. Awor Bo com bo ta topa bestia nan so? Claro. Wanneer ora bo landa asina, wanneer ora bo bini Kors di Venezuela, bo ta topa bestia? Um, ami no. Pero loke ta Steven, um, ese a wak un poti dolfijn. Dus letterlijk na kuminsa landa rond di dje, anto tabatin historia ku e dolfijn a bula, anto ey, ta full un show hunto kuné. Um, Esei ta bestia lief. Sa. E otro bestia mi ke men. Bo ke men tribon. Aha, Aha, bestia. Ban ban papi, ban papi como de que ta. Sí, sí, sí. E koko a mi gusta wa. Sa. Boral de la man, de blauw. Sí. Anyways, ah, eh, bo mester ora, ora, ora bo ta cruzando islanan, right? Um, eh, vooral, no per se Venezuela Aruba, pasobra Venezuela Aruba ta seco. So bo ta papiando, kiko ta seco no e beshen pia mas hondo. Um, y Serio so? Sa. E no Ok. ta, e no ta, e, e fondo no, e no ta bai asina hondo. Ainda nos ta pega riba loke nan ta yama, si mi no ta era, plateau di Paraguaná. Sí, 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 Ta sí, gewoon sí. full pega, ta un solo placa pega cu Aruba. Um, pero entre Bonaire cu Curaçao, ok, ora nos a stop na 30 kilometer, nos a yega un lugar cu ta tin 3000 pia. Ku ta kuantu kilometer? Ta. Dude, ta un, ongeveer 1.5 kilometer hundu. Pel Moby Dick ta bibi bou. Sí, so bo sí. por hasi bo keuze di bestia ku bo por pensa riba dje pa wak bou. Ideanan door ku e lama ta, dus e lama ta habrí. Anto e ta, e ta kasi manera bo por, bo por yama un desierto di blou. Right? Bo no ta haya hopi lama, hopi bestianan of bida marino den e blou inanan. Ok? No, na, na, na surface. No na surface. Na Aha. fondo, fondo y na si bo ta haya. Aha. Awo ultimo ku nos a papia ku un, un marine biologist ne meeting ku nos a tin na, na, na parke, na menshoná si ku si bo bai landa nochi, kual esei ta bai ta otro ko ku ta bai tuma lugá tambe, e parti di landá ta bai tuma lugá anochi, bo ta haya zeekatnan ta subi bien ariba. E ke men boso just prepará boso, boso ta bai tin un show di hopi, hopi, hopi zeekat. Ok. Ta bai bini na superfisie. Um, so esei mi ta kurioso pa wak. Pero den e lamainan, dus den e distansia, ora bo ta krusando, bo no ta wak muchu koso. Na unda si nos a wak, bestia, e bestia ei, esun ku ta papiando di dje einan, tabata entre distansia di um, Klein Kòrsou ku Kòrsou. Pasobra atrobe bo ta hopi mas serka di dos kostanan, bo ta papia di diesdos kilometer so distansia. Anto nos a wak un pot di dolfijn tambe, actually dos pot di dolfijn a pasa, un di nos a pasa net mi ta landando ku Francisco, goed gedrag, Francisco, shout out. Anto e dolfijnnan a pasa gewoon bou di nos. I den un di e sesienan ora e breaksnan a tuma lugá, anto Francisco mester a subi boto, mi a keda landa mi so, mi a topa dos ribon. I, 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 i bo no a spanta? Claro, dude. Kaka tu mi pan. Sí, pero ora kiko bo ta hasi, mene kiko, mene... Wak, ti, ti, okay. Sigui landa, si mes kobo wana, No, of, of, no, no, of, no, no. Wak. Bo ta para, grita tribon. Kon ko ta No, bai? no, wak. Pro, Ah, prome bo ku ta tur freak out. kos, wak, esaki ta prome, claro. Ese, aha, ante esei te koti. Bo ke, loke bo ke purba no hasi ta freak out. Ok? Miedo tu koño ta haya. Oh, sorry, mi sa si bo bisa. Kira wak bisa Sa? bo Ok. ke, sí, sí, Wak, sí. Miedo tu ku hende ta haya. Aha. Right? Ami ta haya miedo. Mi ta kaka tu mi paña ora mi wanan. E punto yora ta, ta no laga e miedo bira panico. Right? Anto esei, esei ta e trick, esei ta un switch. Un Sí, sí, switch sí, di sí. manera, un manera di pensa. Mi no por splica bo kon bo hacié of no hacié, pero e miedo bo ta keda sinti. Awo, kiko precies e tabata ta? Ok, landando, bo sa ora bo ta landa, bo view ta limitá pa e biahanan ku bo ta hala rosea. Korekto. Right? So, bo tin potretnan, potretnan ku bo ta wak kada biaha ku bo ta landa. So, den e ratinan mi ta wak na mi banda links, anto tin manera e ta ta parse manera un saku, manera algo blanko ta drif den awa. Pero pa ora mi kier a focus, mi mester a drenta den mi rosea bek, anto mi no por a sigui wak. Dus mi a landa, hala rosea, bira bin bek, mi no a wak e mas. Mi ta, ah, ok. Lo ta un saco. Of algo ta drief den awa, mi no a ni ripar'é. Despues di esei, mane ongeveer un sinku minuut despues of zo, e tabata dos figura aparesé na mi banda rechts abou. Anto letterlijk ta dos tribon. So, den e ratonan, klaro, spantá, kaka. Ma para, anto mi djis keda wak nan. Anto e bedoeling tabata pa mi keda wak nan, anto wak kiko nan ta hasi. Ja, ja, ja. Mi tabata sa mi tabatin un kayaker na mi banda rechts, full pegá. ku E ta- no wak nan? Boso No. nan ta bou. Nan ta bou, sa. Ah. Right? Anto e ora mi por a kai na guess ku nan tabata pa hasi un U-turn mi dilanti. Ja. Right? So, den ratinan ku ma, ma tuma e guess, ok, e ruta ki nan ta bai tuma, e ora mi lanta mi kabes, mi duna e sign di tribon na e kayaker, anto mi hasi asina kinan, ku ta tribon, anto tabatin dos. Aha. Anto mi pone mi kabes bou di awa. Nan mester figure out kiko nan mester hasi. Dus na e boot a para, Oswald ku te otro kayaker a bin mas serka, anto i nan nan tur hende a pega. Um, I dus e tribonan letterlijk nan a hasi U-turn mi dilanti, anto nan a perde bek den den e fondo. Okay. So, e único kos ku mi a keda hasi ta, okay, mi ta keda wak un rato, wak den e kaminda ku nan a bai. I ya, pel mi mester a sigui, pasobra e koriente ta asina duru ku kada biaha mi para e tabata pusha mi kontra di e direkshon unda mi mester a bai. So mi no tabata tin muchu tempu pa, bo sa, keda loli nan anto wak e tribonan. Ja, ja. So mi mester a drenta den dje bek. Anto, i ora, klaro, bo ta landa, bo, bo ta keda wak abou, bo ta keda wak abou, bo ta keda wak patras. Mi ta kòrda, un kos ku mi ta pensa ta videonan ku mi ta wak riba Facebook, ku bo tin e, e un kamera pegá riba has, anto e ta patras di e boto. Korekto. Right? Anto bo ta wak e, e bubblesnan, anto bo ta wak e speed. Anto di repente bo ta wak e tribon ta landa bin, anto ta kome hende. Awel, asina ki nan mi ta imaginá niko. Anto, bo ta yega un rato na unda bo mester realisá ku, mane, tal, si bo keda asina ki nan, bo no ta bai yega na unda bo mester bai. Ke men, bo tin di hasi un keuze. Esei ta eigenlijk konta pa tur kos den bida si, no? For sure, for sure. Bo tin di hasi keuze. Òf bo ta keda den e pániko einan, anto bo ta keda guarda te ora e bin. Tio, of bo ta gewoon sigui bai dilanti. Paso mi, mi tin di yega. Mi tin di yega. Mi, mi no por keda kinan. Mi keda kinan, mi no ta bai yega ayanan. I m'a lanta e mainta ei pa bai ayanan. No por wak e tribon. I kon, kon bo, bo oudersnan ta reakshoná riba bo lokura? Esu, tio. Ban next question. Dikon? Sigur bo mama ta wak? No, mi mama ta den Zoom awor akinan. Pero, Ora, ta Dios wak gracia. despues. Pero, um, ya, ki mi bisaba. Maar Maar por nan decir, ta wak. support bo si, I guess. Nan ta No, support sigur, bo. sigur, sheng sheng. Dus Ah. esei si, un brasa grandi, mi stima nan hopi, nan di hopi Bo tata pasenshi bay ku mi. Kòrsou, Boneiru, toch? Bij No, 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 e ta, e ta bezig, is, oké, e, e ta hasi studiesnan. Dus via di su Correcto. trabou e ta hasi Aha. diferente studiesnan na diferente pais. Anto e siguiente ku a hire pa hasi e studie di, di turismo ta Boneiru. Presente ke e ta bai biba na Boneiru. Dus laga bisa e studie ta dura un aña, nan rekoda, rekoda, nan kolekta e data, anto yori e traha e mani e konklusiesnan, anto e plan ku lo por ehekutá. Pero di e un aña ei e ta keda por ta mani un siman na na Boneiru. Pero ta bai topa bo einan of kiko? No, sowieso e bieu ta bai te. Aha. Si, ta just e hòmber no no gusta awa. Como di? Niun di mi famianan gusta awa. Dus vooral di banda I di mi desde ki tata. tempo abo kumsa landa mes? Wanneer ku ba ba kai full den kuenti landamento ki? So, mi recorda, di tempo ni mi recorda ku bo ta landa to. No, mi ta landa Mi recorda to. mas di uai, Sa, correcto. Sa era pa tur hende ku sa, tur hende ku conoce mi afó, conoce mi p'esei. Sí. Um, ma cuminsa landa, wak, e, e, e ko di landamento a cuminsa um, na Bonaire, right? Aha. Dus mi a tuma un curso di freediving, anto e E persona ku a duna nos e kurso di freediving a bisa nos ku e mihó, pa mi sa e exercise cardiovascular ku bo por hasi ta landamentu pa bo freedive. Right? So yora mi a kuminsá landa na Boneiru, kasualmente pasobra e tempu mi ta ta biba na Boneiru. Anto mi ta ta ripará ku mi kurpa por a deal ku distansia. Anto kimi ke mi a hasi ku manera si mi landa un Ki distansia edat awe, bo papia aki nan? 32, 32. Aña? Sa, 32 Oh, aña. bai kuminsando. Sa. Bon, mi tin 41, no? No, pero besei, normalmente ora bo ta pensa un hende ku ta bene No, no, no. kuminsa Ah, ok. algo ta bene ah na yong kaba No, na no, kuminsa, no, no, sa. no, no. Ah, bo kuminsa tòg na laat, bo Sa, bisa. sa. Dus, mane, hopi di mi infansia mi no por a hasi sport, pasobra mi a haya un malesa. Anto el a limita hopi vooral di mi brasa links. Dus kon mi ta move mi brasa links. Dus si bo wak, por ehempel, ora mi ta landa den awa, mi tin mi brasa rechts ta strek, pero mi brasa links ta keda manera medio doblá. Okay. Anto esei ta just e extenshon. Ja. Anto, p'esei hopi di mi, mi, mi infansia mi no por a hasi sport, pasobra kontinuamente nan mester a keda monitor mi, mi no mes, mi no por a hasi hopi kos. Pero e ora e, e koki kuminsá na Boneiru. Anto e tabata pa compliment di free dive. Anto djinanan e ori, Ora mi bin biba bek Aruba, ku tabata bek na 2012, freediving aki nan no ta gym bon i meskos na Boneiru. So mi di, ok, nan mi figure out algo otro ku mi por hasi. Anto landamentu tabata e siguiente kos. Awo e lokura start ora un loko ta topa otro loko. Korekto. Right? So e lokura start ora mi topa Rolly, right? Anto mi a kuminsá train kuné. Awo klaro, Rolly siendo Rolly no ta manera, ok, nan mi just Bo sa p'e gaki di Santa Cruz nunca e landa, anto ban cuminsa landa di Venezuela Aruba. Right? So e ta echt un uphill battle pa mi por, bo sa, gana su confiansa, anto pa e train mi y train nos tur pa nos por haci e landa aki na nan. Pero no, mi ta, mi ta landa dor di mucha. So, si bo puntra mi cuanto tempo mi tin ta landando serio, mi por bisa bo mane seis aña nei, shete aña, echt serio serio, mane mi ta haciendo awor aki nan. E awor ta ki tur dia ainda bo ta landa? Tur dia? Sa, tur dia. E kuater ora i media ainda of ta sinku ora? Bon, e siman kinana persona ku ta landando mainta mi no a bai. Ok. Siman pasá tampoko. Pero tin dia bo tin di just drumi. Trabou ta un tiki heavy awor kinana ke men e ta just ku bo sa bo mester purba balans'é. Pero si e landamentu a tardi i gym. Bo mester hasi hopi, hopi, hopi trabou di gym. I esei ta na Aldrich. Bo ta hasi Aldrich. Shout out pa Aldrich. I bo ta riba un spes, un special manera schema wo di training tambe pa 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 bo yega einan of Sí, sí, wak. Bo ta bo ta dieet. Bo ta bai den cycle, right? Dus bo bo ta bai den bo cycle en bo ta bouw op, bo sa, bo hasi triatlon. So, bo, bo ta... Bo bisa, bo, bo a hasi, korekto. Bo a hasi triatlon. Ah, ma purba bende bais nan, y un hende compra nan, es obliga subi bais bek. Man si kore bais. Ba pone stoel? Ma, sí, ma, asina men nan ke bende. Ma hasta kite bek. Ainda nan ke compré, y un hende. Anyway, so, e ori... Ma, e, e, bo mester hasi den cycles, right? Pasobra bo mester duna tempo na bo curpa, pero... Sí, pa recover, yeah. Bo ta bai back. Aha. Juist. Anto e ori, mane, ultimo training tabata toch wel basta heavy, so mi tuma un break ku mi ta kere ta bai kaba por ta di dos siman di november. Anto inana mi ta kuminsa bouw op pa e siguiente training februari. Dieet, sigur. Sharlene ta bringa ku mi tur dia. Sharlene Leslie. Dietista, Ah, no sí, nitru, sí. nutricionista, dietista, tio. Eh. Bo bisa nutricionista, baga Era pelea. algo? Ok. Nu, dietista. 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 Ok. Anto, e ta echt wanta mi riba un dieet. Awo ku mi ta kumpli ke dieet, ta otro kos. E ke te bisa? Bo te bisa, ey, sa ke bo tin ku kome? Of, of, of anto tin un hende ta kushiná, bo mete ta No, no, kushiná, no. bo Mi mete mes ta ta kushiná, mi ta deal purba mix and match e konan ku, ku mi por hasi. Ah. Mi ke men pa Tur hendenan ku ta traha anto tin mane por purba hasi full time job i mi no ta ni imaginá ora bo tin bo sa famia, kasá, yunan kikoni e ta e ta bira bo mes mester hasi bo kona anto bo ta purba mas mihó ku ta posibel. Dus loke Sherlyn ta duna bo e ta duna bo un guia, right? Pero un guia mane ok bo mester purba kome e tipo di carbsnan akinan. Bo mester purba di kome e tipo di proteinanan akinan. Bo mester purba kome e among di vegetables akinan. Anto e ta hasi hopi simpel pa mi. Den sentido e ta bisa oke, si esaki ta bo ta yo, esaki ta e proporshon ku bo ta kome na berdura, esaki ta e proporshon ku bo ta bai na carbs, esaki ta loke ta bai na proteina. Esaki ta den bo dianan, e proporshon akinan ta valido pa e dianan ku bo ta den build up. E ta duna bo un otro proporshon ku ta dianan ku bo ta ègt den bo volume days, bo peak days, i e ta duna bo un otro komposishon pa dia ku bo ta den bo recovery week. Anto yori klaro, e ta e ta duna hopi lezing, anto e ta yuda nos huntunan ku e muchanan di open water, e selekshon. Anto e ta mustra nos, ok wak, si mi bai kushiná algu, esaki ta loke mi lo kushiná. Anto e ta kushiná pa nos, el a siña nos asta traha Gatorade. Di kono ku bo por kumpra na supermarket mes. Ah, sí, wanneer fruta ku berdura koni. Dus un kos mas real. Ja, correct. Awo, durante e e e e e e landa mes, ki bo ta bai fit gels ki koni tambe of bo ta bai un fast food? Bon, bo kora, bo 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 ta papiando di So, ongeveer mi dal djes Iron Man, kuatro. anto mi ta dal gel op een gegeven moment. Mi kan niet dal gel mas, so. Bo Bo- kan niet dal nada mas. Pero pensei, bo bo sistema digestivo, bo deal ku tanto gels per dia, dude. Bo mester kuminsa kome I varia kuminda, pasobra kòrda bo ta kedando diesdos òf dies ora plus den awa òf hasiendo exercise i dude bo mester keda nutri bo kurpa. Kiko mi ta bai nutri mi kurpa kuné? Bo tin por ehèmpel e Gatorade ta kinana ku a bisa bo, dus sowiso Sharlene ta bai traha un un baki grandi di dje. Mi ta stick tambe na manera pan ku peanut butter, jelly, fruta, bakoba, apel. Nos ta purbando di traha un pamboyo semi granola, right? Anto bedoeling tras di tur esakinan ta, ah, si, dus ora mi ta come sandwich tambe, bo e ta pan blanco no ta pan bruin. Anto bedoeling tras di esaki ta, ta pa bo tin sukunan ku bo ta kima lihe, dus content di suku hopi halto, anto ku bo por digerí hopi lihe. Right? Dus bo no por mane sta ali koy un saku di mangel anto krak dale bisa ah no suku. No tio, esei no ta bai yuda bo ku nada den e landamento. Bo mester ègt purba kome kontenido di kuminda, mane por ehèmpel en bes di pan bruin e pan blanku, pasobra pan blanku tin hopi mas mane bo por produsí hopi mas glukosa for di dje i e ta duna bo un transfer di energia hopi mas lihe pa bo mòsselnan. Dus esei ku hopi mane peanut butter jelly anto ya du tin un kos sekreto tambe. Carbo Pro. Ah, ok. Carbo Pro. Ey, awor ki ta bo proposito so di bida? E landamento ki so, mane kiko bo ke, esei ta bo legacy, bo ke laga atras mane. Bon dude, wak, e ko e ko di legacy anto, esei esei mi ke just saka for di bia, wak, e e e esaki mi ta hasi pa mi. Ya, ya, ya. Right? Na kaminda mi biri para mane, ey, yin hende a gust'é, wow, e ta e ta motivá mi, mi ke hasi esei, mi ke. Tur eseinan ta great, pero e ta nase di mi mes. Anto si bo puntra mi mane dikon òf pakiko, Mi mi ke si si ever mi tin mi tin e fortuna di yega na mi ultimo roseanan di bida, right? Um, mi ke just no regret hasi, dus no a regret ku mi no hasi algo, of a regret ku mi no hasi algo, sorry. Right? Dus laga bisa bo ta ochenta, setenta aña, bo ta den bai. Right? Anto bo ta, e ora bo ta bai kuminsa pensa, koño, mare mi a hasi esei, mare mi a hasi esaki, ma, ah, mo, si mi tabata mas yong mi lo hasi esaki. No, tio. Sí, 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 sí. Fucking hasi awor kinan. Hasi awor kinan anto tur ku tin. Anto no laga nada atras. Esei ta mi kere hopi hende no tin e Mi no sa si nan tine, pero nan no ta e, e denk ei, no? E pensamento ei. E no ta fácil, dude. Sí, e no ta fácil. Hopi biaha e gente kuminsá overthink stuff, ku ta hold nan back. Claro, claro. Ah, we pa casualidad mi ta papiando con un colega erover, dus manier di, di overthinking of no. Ah. Hij dan mi ta bisa, tia, no, no, leu mai di, bo sa clasifica bo mes manier overthinker. E ta mes ku landadornan ta bisa mi, no, mi ta un sinker. Sinker ta esun ku ta Esun ku ora den landamento, no, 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 ora bo ta den landamento, bo tin un, bo tin un grupo di hende ku ta wòrdu klasifiká manera sinkers, manera nan, nan ta gewoon sink den awa. Ok. Wel, genetikamente bo ta traha pa bo flota den awa. Ja, ja, ja. Right? So, no ta eksistí un kon manera sinker. E ta just bo posishonamento di kabes, bo mester stòp di lant'é ariba, pone mas abou, anto yori pone mas forsa den bo impulso bai dilanti. Ja. Anto bo ta ripará kon bo ta bayendo dilanti. Wel, Ta un overthinker ta meun ku. Bo sa kiko un overthinker? Ah, mi ta pensa hopi. No, e no ta bai ku bo ta pensa hopi of tiki. E ta bai hopi bia ku bo ta tuma un problema, right, of un issue, anto bo ta keda drai rond di e mesun problema. Drai rond, drai rond. Sin pensa ku pafor di e scenario nei di e problema ku bo a arma den bo kabes, dude, tin un mundo di posibilidat. Sí. Pero bo just no ta habri bo wowo pa, pa bo wak nan e ora ei. Sí, bo wak negativo so e ora. Exactly. Sí, sí, sí. Claro, sí. pasobra ora bo ta wòrdu enfrentá ku un problema, ta pro, diferente senario, pelikulanan di e meun problema bo ta bai keda wak. Sí, sí. Anto e ora ei tur bo kapasidat mental ta bai na ful e novela ku bo ta traha, novelanan. Ja. En bes di bo pensa manera, ah no, wak, si mi sali un rato afó, anto mi hasi un esaki, anto mi hasi, eigenlijk esaki por yuda mi resolve mi problema. Ja, ja. Anto una bes bo sali di e punto di bista nan bo ta ripara ey ta solucion so mi ta keda wak. Anto e ta hasi mas facil pa bo enfrenta e dianan. Anto bo ta keda bo ta resolve un problema chikito. Right? Bo ta resolve un di dos problema chikito. Anto esey ta boost bo confidence pa hasi un otro cos, anto un otro cos, anto un otro cos. Anto yori si bo resolve suficiente cosnan den dia bo ta bisa ok mañan mi por hasi mas cos ke esun djawe. Correcto. Anto hopefully djinano bo ta saca for un contenido cu bo hey mi por ta un miho hende di loke mi por ta. Anto kiko por ta ta un miho hende ta ya yuda otro hendenan soiso pero tambe concho hasi conan cu ta inspira bo pa bo hasi. Pa bo no mester na ochenta aña bek anto pensa mane fuck mare mi hasi esei mare mi hasi esaki. Awor aki nan e ora ei no ta ora pa bo wordo inspira door di bo soñonan. Sí, sí, E sí. ta awor aki nan ku bo tin bida, bo tin ku, bo tin energia. Bo tin hendenan rond di bo ku por yuda bo hasi esei. So, freaking do it. Awor klaro, manera mi ta bisa e ta hopi mas fásil bisa ku hasi. Right? Pasobra, ya, bo tin di komprendé ku bo tin un bida, bo tin yunan, bo tin responsabilidatnan, pero rond di eseinan. Pel, bo por keda hunga. Bo mester por keda hunga. Sí, sí, true, true, Bi, true. bida no por ta un checklist ku bo ta lanta mainta anto resolve problemanan. Coño, se ta fucking laf, man. Sí. E mester ta ku, coño, mester tin un sinti di aventura, sinti di aventura. Bo sa bo ta hasi kona ku ta echt move bo, anto I no inspira siko bo. ri marduka, kon e kantika ta bisa. Tio, ki ora ku ta, ki ora ku ta. Ey, kiko ta te gevoel ora bo yega kinan Ve Venezuela so. Ora ba ora ba ne sali ba yega ba ne oh fuck por fin me touch tera. Kiko kiko dat e gevoel mene kiko dat mene ora ba sali ba sali mene un boner of so ba sali mene No, mi tin mi ke hasi mas. Si? Sa. O sea, a mi ta a mi ta a sali se ora ma mi Iron Man fuck mi ta hasi un bia mas ah ma bai di dos bia ah mi ta hasi atrobe pero si mi bai mas. No bai mas. Well, por ta, por ta, por ta esei por pasa, despues ku mi hasi landa aki nanan. Pero mi kier haye. Ja, ja, Dus, ja. eh, en, mi no a sintié. E tabata great, right? Landa di Venezuela Aruba, anto actually ta un di e hendenan ku por a hasié. Pero ta just mani un hamber ki eta atras. Mani, no dude, sa Dus ki no un fulfill, no un full, wat bisa koe? Un fulfillment? Eso. Bisa dies bia? No, pero mi, mi ta acorda, por ejemplo, un conversacion cu mi tabatin cu Charlene uh, y Francisco. Nos tabata na, na Venezuela. Anto tabata e atari prome cu Masali. Anto nos ta riba hamaca, ta sinta chill. Anto un di nan a puntra mi, mane, concha, como ta sinti? Um, bo sa, mañana ta bai te dia, bo a traha asina largo pa yega e dia kinanan. Bo ta excited, bo tin miedo, ki bo tin? I e ta sona hopi laf, pero mi a bisa, koe man, mi ta, mi ta fucking tristo, dude. Dikon? Mi ta manera paso mañan ta bai ta just Un dia. Un dia den e den e full e tres cuatro añanan cu mi tin ta bezig den esaki. E ta bai ta dies ora, diesdos ora, whatever e tempo ta bai ta. Ey, den e mi memoria e ta bai ta just un spinia di di mane full e lengte di cona cu mi a haci pa yega einan. Sí, sí, sí. Anto e ora e ta zona cliché, pero e ora mi a ripara cu, claro, no e ora ey, pero hopi mas despues y mirando bek e ta. Dude, e no ta, y e ta sona hopi cliché, pero e no ta destinacion, right? E ta caminda cu bo ta cana. Anto e caminda ey ta haci e fulfillment. Anto e porta, mi por, mi por bisa bo hopi honesto, e porta cu, ey, tur e fanfare aki, anto nos haci tur cos, anto mi haci e, e, e training di februari, anto mi ta bisa, ey, bo sa kico, this is it. Mi a haye. Ande bo ta bai ora hasi Kòrsou, I don't know. P'esei mi no sa. E úniko kos ku mi sa ta ku awor aki nana mi ta hasiendo mi pashon. Anto mi ta mi ta all in, anto mi ta pusan mi ta pushando 100% den esaki. Pero e ta just e ta keda move bo. Anto mi just sa ku e paden e ta keda move mi, e ta keda inspira mi, e ta keda pashona mi pa mi sigui bai. Anto e por ta e dia ku mi landa mi kompletá e landa. Of e por ta ku mi yega atrobe anto mi bisa manera, no, ainda mi tin sufisiente. Anto mi ta bai pa e next. Anto asina yora bo ta keda bai pa e next, pa e next, pa e next, pa e next. Anto bo ta, bo mester keda buska kona ku ta inspirá bo, tio. Bo no por just keda anto no hasié. Sa, sa ta bera, pero tòg, balando den deep asina. Ya, tio. Tu, ey, tur hende tin nan kos. Tur hende tin nan mamba. Tur hende tin nan kos. Tur hende tin nan mamba. Tur hende tin nan mamba. Sí, sigur. Sí, bai bia ku malanda ku mi, so mi ta nos ta bai dal e rondje, e rondje rife i so. Ami ta ami ta wak den e diep, ami ta ami ta kijk ku besto di, ami ta bai ami ta net na e rand, anto mi ta keda na e rand pa mi wak, pasobra mi ke sa ki ta sali djabou. Ey, anto papia di esei, bo sa e ta e ta e ta atrobe e ta bo bo ta puntra bon kiko ta pasa den e persona ki su kabes, anto mi ta bisa manera Sí, malanda Venezuela Aruba, pero un di mihó dianan tabata ta ora Emilio Estrada, ku ta un bon amigo di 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 Rolly, anto ègt e ta den nan klik di di ègt amigonan, e ta konosí komo un di e lokonan. Anto dia Emilio bira bisa mi, ey brother bo kabes no ta bon. I was like, yes brother. Por fin! Yes. Por fin e legend a bisa mi ki ta kiko. Oye, pa e bisa mi, ey bo kabes no ta bon. I was like, yes dude. Bo sa ku mi ta bai Jeroen kas tur weekend to? Sa? Si, mi ta bai windsurf sa Jeroen. Cool, cool, cool. Kumsa ku ma lebo mai bai so bo ta kai duru. Ora mi kore mountain bike bo ta kai duru ruman. Pel, pesei ami no ta ami no ta. Ma kumsa windsurf anto mi ta kai plush. Mi ta sigur e speed ku bo ta bai, pasobra e speed ku Jeroen ta bai. No, mi di e gana nan si, toevallig awor mas strap in, anto e bord bira dik mas chikito, dus awor mi a kuminsa, awor mi ke bai train kon pa manera, yup yup, subi bai. Pero e ta un kick, e ta un kick, e ta un kick. E prome biaha ku mi a dal, brother, mi ta kòrda mi por a, e dia despues mi por a kana so. No, dude, e ta activa. Mi korkinan, mi longo ta ta na werki. Like, Eh, koe ta damn, full activa otro spier. muskulonan di bo ku bo no ta sa mes sa ta existi. Sa mes. Bo no ta sa mes. Pero, bo sa, esei ta ko tambe, no? Lamá tin un ko, right, ku ta, ku ta just, e ta mágiko. E ta pret, no? E ta, e ta, e ta algo ku ta hopi kalm. Exactly. Pero por ta hopi verwoestend tambe. Exactly. E ta, e ta kombinashon di e dos koni. E ta, e ta e sweet, e ta e sour. E ta peliger, e ta e, e manera e trankilidat. E chill, e chill. Sa. Sí, vooral bo ta bani beach. Anto, sí. Sí. Sa. I, um, ja, kiko mas bo tin pa, wanneer kiko mas ta dekso? Konta nos Abo puntra mi. No tin hende ke hasi niun pregunta? Mi sa, bo sa, ora mi, e kota komo si mi pone kos, Nos ta perde muziek, want esei ta laf di full no, trip. Ora nos ta lag'é. Pasobra mi ta sigur e muziek ta sona hopi mas mihó. E muziek ta hopi mas mihó ku nos bai tende hende papia. Pero por ta tin un advice pa un hende, por ta tin advice meneer, oké, of, of bo ta adviseer hende bo tambe, nan aserká bo bisa bo, ey, meneer, kiko bo ke, kiko ta bo motivashon, kiko ta meneer ko. Bo sa ki ta ko. Of bo bespreek. Adviseer, oké, no mi interrumpí bo. Adviseer hende ta, ta. No adviseer as in advice di, di, di kon pa hacer un loan, pero di bida. No, no, claro, claro. Claro, motivashon going on. Claro, claro. Wak, adviseer, dus duna hende motivashon of laga bo sa bo ta konta bo storia, anto nan ta bin puntra bo pa konseho. Ban yama asina, konseho, right? E ta, e ta, e ta, kon mi bisa bo, e ta, e ta peligroso. Di kua ta peligroso wak? Paso, den prome instante. Hey, John Lopez a manda saludos pa bo. John Lopez. John Lopez. Amo ki ta mi primo. Famia di bo, claro. Serio? Si. Wasa potret, mes ku kubo. E gai ki tin kabei, por ta mi primo. So, e, e porta un kuchu di dos banda. Anto, di kon mi ta bisa esei, pasobra mane, Wak, bo, bo, una bes bo, bo duna un hende bon advies, right? Bo, claro, bo ta yuda nan. Um, pero de cierto forma nan ta bai cuminsa wak bo mane e, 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 e heilige, ban yama asina e guru. E gu, aha. Right? Anto nan ta bai crea un storia rond di kico e guru ta y kico e guru mester ta, volgens nan pensamentonan y nan creencianan. Anto e ta hopi desapuntante ora e guru ei no ta fit den e klasifikashon ku hende a traha di bo. Ja, ja, ja. Right? Anto yori e ta bai pone den duda tur loke bo a advisere. True. Right? Ese ta uno. Dos, te cierto punto bo ta crea un dependencia den e hendenan pa cada biaha depende di bo pa advies. Anto bo ta kita inanan e sinti di descubri e conan pa bo mes. Loke nan na ingles nan yama self discovery. Right? E ta full diferente mi explica bo, ey, chocolati ta smaak asina, e textura ta asina and what not, cu si abo mes bay purbe. Correcto, correcto. Dus kico mi ke men ke sey, experiencianan di bida Ta esunnan ku, mani, tio, bo kana dor di nan, bo pasa dor di nan, bo haya sla di nan, bo yora di nan, bo hari di nan, bo biba den nan ta hopi mas valioso ku un hende duna bo, mani, e spoiler di kiko e ta òf no ta. Sí, true. Right? I mas ainda ku si mi bai spoiler pa bo, right, bo no ta bai, bo no ta bai, bo ta bai eksperensia dor di mi wowonan en bes di eksperensia dor di bo wowonan. True. Anto, e ora mi, mi Eh, bo bira un bon motivational speaker, bo sa? Sí. Kon ke ven? Serio? Bo tin di stop di tira riba mi, bon? Bo bisa. Lo mai. Ok, stop. Stop, Jeff. Mi quiero Hey, bo sa ke ta bo tin enviá sa koi Frank so. Claro, ta Frank pa sa ke. Mi no ta bai bira bo guy. Hey, shout out to Taki, brother. Esei ta mi ruman. Estima e hòmber hopi. Em, dus, e ora kiko ta pasa ta, em, mas bo, bo ta bisa hende ku ese, mas bo ta splika hende posibilidatnan. Di e kamindanan ku e por kana, en bes di bo bisa e kaminda ki ta esaki, e kaminda ki ta esei. Òf bo, bo sa bo bas'é di bo mesun propio eksperensia. At least esei m'a realisá ora bo ta purba duna hende advis. Anto mi ta purba hala atras di di eseinan. Si, vooral pa mi hendenan stimá, mi lo kier ta banda di nan, right? Vooral pa ora nan trompiká mi por tin nan anto duna nan support. Aunke ya dor ku mi mes ta den mi mes un kona mi no tei mes hopi ku mi mester tei. Pero just dude bo mes mester eksperensiá e konan. I si hendenan ta bini nan ta puntra mi pa advis i mi ta purba hopi sutilmente yuda nan. Ya. Right? Pero Sin spoiler. Style bo ta mene, mes ku nan ta bisa no, bo duna nan e piská pero bo ta duna nan e liña pa nan siña piska. Atei papi. Sei te. Oye, tambe tin ku bira e Ah, bo tin motivation speaker, ami no tin nada ki nan a tin. Bo tin ku nos dos tin ku asiento, bo tabata inspirá mi pa bisa koi. Bo tin di stop i tira riba mi. Ey, bro, nos ta siba di algu bis pa nos sere show, por ta tin un advies of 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 kon hende por yega na bo pa sponsor. Con si bo mester hende pa pa anyways brother bo tin e platform dus basha. Wak, prome ku tur Nos kos. brother Oliver ta entiende dus los un kope. Oli, no, Oli, Oliver bin train tio. Abo, Jerusho, Jeffrey, boso No, tur pero bin ami ta train. kinan, esei ta e problema. Bos, bos ta train ata mi por. Mi ta kinan. Anto mainta. Mainta mi por. Exactly. Ba bin un par di dia hopi bon, dude. Ba, ba yega, mi ta mane concha, guy kita on. Sí, no, mi ta on, trobe. Mi ta bay ta on, mi Sí, ta bay ta ta mane on. cuatro dia ni importa. Oh, mi busca ima, pesey, no? Tio, pero bo tambe por bin, toch? Da, bo tin razon, bo tin razon. Bo tin Anyways. razon. So, no, prome ku tur kos, mi kier a echt, echt gradisí tur e team members nan, right? Aha. Vooral esunnan ku tabata tin anan di kuminsamentu, di prome ku Ivan e Koki tabata un pensamentu. Nan mi just kuminsa bisa nomber, dude, Oswald. Gradisí e homber di kurason. E homber tabata tei nan, ora e koki tabata just un lokura ku nos tabata kis un distansia to bailando sin sa ki Carajo mi mester come of el a maco mi ta baha mi mester dje. Hunto cu esey tambe Francisco y Charlene, tremendo tremendo hende. Francisco es swim coach di Aruba Dolphins. Charlene en dietista, no nutricionista, right guys? Correct Tende esey? bon. Si. Echt, nan tremendo couple, nan ta echt yuda mi hopi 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 bon di di nan tempo liber. Y tambe cu nan ta bin den tur events aki nan. Rolly, dude, man, el a planta Hey, Rolly, si bo ta tende, claro, nos tin un date. Mi no gusta bo. Wa, mi no gusta bo si, o sea, amo ki ta pensa straño. Rolly, Pero bo dico yega un bia. Aha. Comienza bisa bo con nech, bo manta, e crema cu bo ta usa. Watch out, Rolly. No, serio, dus vooral pe pa loke el a nifica no solamente pa mi, pero e generacion. Di Sí, nos. sí, sí. Gewoon tur hende ta echt wak op toen e el a rosa caminda na unda hopi di nos ta canando awor aki na. So, hopi danki na dje. Armando dude, p'e potretnan cu el a saca den e ultimo trip. Tambe mi kier a manda un, un saludo hopi grandi, un gradicimento hopi grandi pa Herbert Merryweather. Dos bia a caba el a pone full su team disponibel pa, pa nos bay Boneiro. Full su team, Doddy, E Mangu. Tambe mi kier dus gradisí Jerry Schwengel ku a bin, su yu muhé Breta, Ronald Fung ku ainda no a bini pero e ta bai bini den e siguientenan. Tambe mi tin full e grupo di di esunnan na Boneiru ku bo ta Andrea Porilare ku ta e manera team captain. Luis tambe mi kier a manda, kayaker, e no a bin ainda pero e ta bai bin e siguiente. El a kayak huntu ku full e grupo huntu ku Angelo. Na kayak di di Kòrsou Aruba. De Jong? De Jong? El a bin ku De Jong tambe. Ah, oké, oké, oké. Parti di sinku kayak. Ah. Angelo tambe. Hopi, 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 hopi danki. E, um, last but not least, Frank Kelly, dude. Frank Kelly di nanan. Mi no sa e rol di guy, Frank. Mi no sa e rol di Frank den e team, dude, pero gewoon e e e just trece animo ideanan. Sí, so, sí. Hopi danki pe. E mi mama, hopi danki p'e pasienshi ku e ta karga ku mi. Mi sa mi ka ta kousa masha hopi stress mes ora mi ta hasi goki. Mi tata ku no gusta lama mes, pero for some reason e ta ègt yudando mi ku esaki. E i tur mi famianan, mi ke djis bisa nan manera danki pa pa support mi. Danki pa nan pasienshi vooral ku mi no t'ei ora mi mester t'ei huntu ku nan pasobra mi ta hasiendo loke mi ta hasiendo ora kinanan. E pa tur esunnan ku lo join e team, danki alvast i i i djis bisa nan sa di kurason hopi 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 danki. Anyways, mi por sabi bisa danki. Pero bayendo e ora riba e otro pregunta di manera ok kon pa hasi pa rekonta fondo, sorry rekonta fondo e pa sponsorships, nos ta bai ta approaching hopi kompanianan den siguiente lunanan akinan pa requestnan. Personan ku mi approach nan kaba, bo sa please kohe karta ku mi a traha na kuminsamentu, anto djis kibr'é. So mi sa ta suck. Awor tin echt gruponan di profesionalnan ta drentando den en ta ofreciendo manera, ok, kiko ta e marketing packages nan ku por ofrece pa e amount di sponsorships nan ku por duna. I tambe ta bai tin e, ban bisa, e doeleindenan ku tin pegá na dje tambe estableci. Dus boso ta bai tin un manera un holistic view di kiko e evento ta anto kiko e por ke men pa bo kompania tambe. I by the way, nos ku ta na Aruba, kon nos ta bai wak e koke nos ta tin, sei kon nos ta follow e Ok, koe? so basically e team di Create, right? Nan ta trahando awor aki na, ah, i danki na e team di Create tambe. Nan ta bezig ta trahando no solamente e app, e website, nan a yuda nos tambe ku e landá di Venezuela Aruba. Nan ta bezig ku un sistema na unda nan por, nan ta track mi. Right? Nos no a figure out kon pa hasi ainda, pasobra mester bai via di un GPS, bo ke hasi riba e kayak, bo ke hasi riba mi, of kon bo ta mantené. Tin hopi challenges erbij, vooral p'e lengte di tempo, pero nan ta trahando un plataforma na unda yori bo ta bai tin live viewing di na unda ami ta, den awa, pero tambe yori como. Ora, Ender, e tele, ey, sa mi e remote rato, no? Ender. So, wak, bai straño aki nan, aha. Cobre hombre placa di Sí, bera, no, ok? No, no settle pa cona asina ki nan, nan. Ja, mi ta cobra. Core fam ta Lopez, Su no? man ta pisar, man. Lopez. Su man ta pisar. Pasa riba ta asina, no? So, e ori, kiko ta, ah, ok, dus nan ta creando e ori plataforma na unda e ori por sigui no solamente via di un, mane un grafiek, ku bo por sigui na unda un mapa, mane Google Maps, anto bo por sigui na unda mi ta, pero tambe e ori ta bai tin live images nan ta keda drenta. E challenge hopi bia di esaki ta, ta bo no tin señal, bo no tin data signal entre islanan. Right? GPS? Sí, bo tin GPS, pero yori bo Llama Elon Musk. E ta kosta hopi karo pa bo transfer informashon di imagen via di GPS pa tera. Ja, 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 ja. Right? So bo ta papiando di un live feed. Ja. So no solamente landamento ta loke ta konta, pero komo ta bai mustra e hendenan tambe kiko ta going on. Pero esei ta in the works awor aki nan. Okay. Pa yori nos por crea mane un manera na unda no solamente hende na Aruba, pero na Kòrsou i Bonaire I ki dia esei ta tambe por launch? wak. Esei ta un bon pregunta pa e muchanan na Create. Alin? Sí, Andre? so, Boso get to it. bo bo kuminsá rekordá fondo dje nan kaba, no? Ku nan ta launch trempan, anto Bon, advertisement riba dje, i bo ta keda sowieso. bira un vlog, bo ta No, keda mane sigur, basha sigur, bo kos riba sigur, dje. sigur. Loke sowieso e ta bai ta pa e siguiente training na februari. Ok. Oké, dus e sei ta mainta e dia ku nos ta bai launch esaki, anto ya, ma set it out, dus esaki ta e deadline boys. Nee. E ta bai ta tei pa e siguiente training. Ok. Dus i na anan ta bai tin e Kon e ta bai plataforma. yama? Si bo tin un nomber kaba? No, nos no tin un Ah, nomber. di nomber ainda. No, Ok, ok. Kon yama e e event me? Event nos ta pensando un nomber. Mi ta purbando di figure out hunto ku otro hende, pero mi ta kere mi ta bai hasi meskos Milendi, Milendi e kasá di Davy, Aha. a bin ku e tremendo idea Ora nos tabata haciendo e landá di Venezuela Aruba, pa just tira ei afó. Laga e hendenan dicidí kon nan ke yam'é. Anto i nan a bini e nomber Crossing for Hope. Sí, sí, sí. Pasobra promé nos tabatin The Crossing, anto kiko, anto this is Milena just bisa nan, hey guys, lo mai e pensamiento ki nan, tira ei afó nan, laga nos haya feedback di hendenan. Sí, pero bo ta tira den ABC o bo ta tira na Aruba so? Esei ta un bon punto, Jeff. Mi ta on fire, mi ta on fire, coño. Ja. On fire mi ta. Bo ke ta den e team? Mi ta on fire. Mi no ta bai bira bo guy, sí. No. Stop, ok? E ora, e ta un bon idea, sí. No, e ta un bon punto pa pensa riba dje, pasobra, wak, atrobe bo ke purba involve mas ku ta posibel tur Sí, sí, isla sí. nan. Correcto. Anto, ja, e ta den in the works. Mi pa bisa bo in the works, e ta, nos ta bezig develop esei. Sowieso ta, e ta bai ta hopi mas strukturá e training di februari ku loke tabata augustus. Ja. Right? Anto bo lo tin mas un forma di mira, right? Mas un plataforma pa definitely hasi propaganda pa e sponsorsnan, pero yori tambe komo kolaborashon mas entre islanan ku bo por visually wak. Ja, Vooral true. por ta i nan por saka e nomber, right? Dus atrobe e event mes ta planea entre Bo mes augustus. sopi swim. No, tio. Dikon? No, tio. No, tio. No, tio. Please, new hende no. No, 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 eh. No. Mm -mm. Sa ke koe fu. Pero, Desa. Definitely. Dude, maar just wak e logo, ato un tribon, ato un par di bra... No, man. Aha. Dus sowieso e ta bai ta, e ta bai ta mas formalisa februari. Anto paso event mes ta planea entre juli ku augustus, dependiendo kon e temporada di horkan of kon trempaña kuminsa of no. Anto bo si nan mester, si un hende bo ta wak bisa, ey si nos kier tira 10,000 hel riba e hòmber aki, wo, bam! Unda tin kontak bo? Please drop mi un DM riba riba Facebook of Insta. Aha. Right? Um, Ah, mi no ke los numero. No, no, no. Mi no ke los numero. Gai no Mi no ke los numero. Mi ta hopi introvert. Dus Sí, mi sí, ke sí. mi ke tin mi tempo pa mi mes. Ok. Ok? Aha. Ok. So, em, bo sa drop un message riba Facebook. Um, atrobe, nan ta bezig e website, pero bo por contact mi direct via Facebook, Dexo Cruz. Um, mi tin Instagram tambe, um, Dexo Cruz bo por contact mi nan. Y mi tin un Instagram um, profile traha, Bon Keur Swim 2022. Zij da ku eh, dash. Eh, underscore. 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 No, No, dat is het underscore? No. Ja, is het underscore? Sí? Ja, is het underscore. So dash tambe mee. Sí, no? Dude, nos ta, nos ta 40 aña. Anyways, Sí. Solo Solo ku Correcto. Eta bon, bon, B-O-N. Un streepje. Streepje bo. C-U-R, streepje bo. Swim, dus S-W-I-M. Streepje bo, 2022. E nomber por bai cambia, right? Na medida cu nos haya mas feedback, vooral p'e nomber di event mes, pero esey ta loke ta awor aki nan. Ieder voor di media nei bo por contact mi. Y si no, por yama mi na Aruba Bank tambe. Pa un loan tambe si bo kier, un loan. Shout out na tur mi coleganan di Aruba Bank. Alright. Danki pa deal cu mi ora mi ta hyper, hyper, hyper. Brother, mi kier desea bo hopi succes. Wapu Milano, Mi no? sigur mi lo bay landa pa riba cu bo ainda, Sa. prome cu tur esina. Sigur. Y bo ta riba boto tambe. Por tambe riba boto tambe. Ja. Mi kier pa tur esnan cu ke support Dexo, el a bisa caba uno bo tin cu bay, app him of mande un message. Yes. Hopi respect pa bo by the way, no? Pa haci coni. A mi no sa como ta sea, pero I mean, anyways. Pero respect. Mi ta kere si, mi ta kere si, si mi ta cubo bani lama, dan nos ta un gang por ta mi ta haci asi. Mi ta, mi, lo sue, mi por, mi por landa un pida. Claro, dude. Sí, Claro. sí, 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 sí. E problema ta bira ta ora tur hende subi boto, anto boso ta landa Ay, den awa. su, ey, bro, leo mai. Di voy así. Me voy a dar un night dive un bia. Bro, tu no subi boto, laga mi so den den awa. Ey, bro, Ey, tío. leo mai, bro, ta mal espanta. Ora, Anyways. ora bo ke papia di mane, di mane pone bo cara a cara ku bo miedo, esei ta. Tira un hende den awa fon, gewoon hundo hundo. Anto, Sí, go figure. sa. Da. Anyways, Dal bai, sorry. nos kier agradeci nos sponsorsnan di Soppy Mix, cu ta eh, Eclectic Advisory Partners, Credits, Subway, Tourcanal.com Bon sandwich. y Swing Masters. By the way, Danki Swing Masters, e lugar ta sí, boso sabi. pa setup. Sa. Si bo no a subscribe ainda pa nos YouTube channel of nos Facebook of riba Spotify of riba Apple Podcast, anyway, tur e podcast platforms nos ta tambe. Dale bo mesa, bo ta bai primi anto ora meneer upload e episode aki, bo ta haya un notification ku el a uploaded, bo por tende anytime, anywhere, na bo conveniencia. Dus e momento ku bo ke tende, bo ta tende. Brother, un bia mas, hopi, hopi éxito. No, serio, mi ta, Thank you. mi ta meen it, brother. Mi ke men, hopi respet. Mi no sa di uno bo ta saka e motivacion, di uno, di uno bo ta saka e, ja, e real, I guess. Sí, toch? Hey, ja, we moeten laten gewoon. E real. E real. No, maar hopi respet, brother. Hopi respet. Anto mi sigur, nos, mi ta kere hopi hende bay follow bo, anto bay ko, anto mi ta sigur ku prome ku bo bay, nos tin ku sinti un bia mas, wa. Sigur. Nos wa Vooral kon- dus is e, e E train na training, februari. anto bin ku nos- images na e ori si, no? Sí. Francisco of ta no, Armando. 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 Ku mi di ku papia, manda. Ey, Armando, pa bien, brother. Ma- Awe Armando hasi aña, no? Ah, pa Brother, bien. Hopi, hopi, hopi mas aña bida. tío. Manda e message na, of e message, manda e portret na pa nos di e next ko. Ya nos pa den show. Brother, thank you very much. Bom, Dank esa, je. a mi ta, Hopi, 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 dank. a mi ta bisto hende, mi ta aprecia, pasobra, ma cuminsa cu un cos, 60 semana pasa, ne? Un aña pasa. Anto mi ta hopi pret cu toch tur hende ta manera tur semana ta na un tempo. Osea, un ora di nan, osea, nos ta passengers of this, this world, no? Nos ta un pasahero. Anto den e, den e avion cu nos tabata, bo nan un ora di bo tempo. Anto mi ta hopi aprecia, aprecia di tur hende cu ta bin kinan. Dus Dank thank you na bo. very much. Y nos ta topa despues, y nos topa den la man. Biba salud. Ey, nos ta topa. Te otro siman. Doei!